Tenemos un nuevo caso de restos de un cohete chino que ha caído en la Tierra. 4 esferas de metal cayeron del cielo en una zona rural al oeste de la India entre el 12 y el 13 de mayo. Los astrónomos creen que estos objetos son parte de una etapa del cohete chino Larga Marcha 3B. Ni las autoridades locales ni la Agencia Espacial India han identificado aún su origen, pero su localización coincide con la trayectoria de un cohete espacial chino. Los impactos sucedieron la semana pasada cuando las esferas huecas de metal de unos 50 centímetros de diámetro y 5 kilos de masa cayeron en aldeas diferentes en un radio de 15 kilómetros en el centro del estado de Gujarat. Hoy en día hay más de 30.000 objetos de más de 10 centímetros de diámetro orbitando nuestro planeta.